Sami ring video itu. Dadosné trio Nyoman. Ten uning titiang niki pas kebenaran Nyoman niki Nyoman. Sami sané kasumayang titiang pamekas Bapak Kepala Désa sané kasumayang titiang. Taler kareng sareng antuk angga sareng sami, utawi angga nayaka iriki sareng sami. Taler puniki ida dané para pamilet sareng sami sané kasumayang titiang. Titiang rasa angawi bagia pisan. Napi mawinan wénten kadi mangkin titiang jempol dumun antuk Bapak Kepala Désa sampun sida. Luar biasa untuk ayunan nggih. Napi mawinan sapunika nggih. Sajeroning pacang ngamargiang menékan niki sampun jeli, terutama iki pemerintah iraga ring désa niki ring ayun sampun jeli, ampun kayun niki. Tan kasuud-suud, menékan niki tetep wénten diminta, apa misalnya tagihna peserta utawi urang niki. Nah, duaning wénten bulan puasa Bali, wénten utsawa, matur-matur sané tiosan. Nah, sajeroning wénten niki yadiastun wau pemula niki mangkin sida sampun peserta kadi sapuniki. Ampunang berpikir apa ngayun niki juara, nggih, titiang pentas harus juara, karena sapunika. Nah, sekali wau titiang polih terharu menawi titiang ring para, terutama istri-istri sané prasida sampun ngaturang satua, nggih, satua Bali, duaning puniki satua luya iraga nguruk ngraos. Wénten yén ketang baos sané nak wikan-wikan maosang. Tengahing tuuh san wacana gegen, gitu. Yén sampun mungkin alit ampun ya kaki-kaki di sewaktu guna widya, Semara Wisaya, 85, iraga saking alit niki patut kuman mataki-taki ngerak napi wastane indik belajar sastra, kawruhan. Pradana disampun kedua kesedihan menékan wau alun dados puniki, napi wastane Semara Wisaya niki, napi wastane matunangan, kita dados tak tunang-tunangan dua dados. Ampun pertengahing tuuh san wacana gegen, ampun mulai belajar niki. Belajar sastra niki, terutama murub mangraos, mabaos, matur, sor singgih, niki ring satua wénten. Kaya kulkas sané kulkas, mangké wénten patilaran atmeng tandu paguruaken. Nah, niki titiang wau, nawinan titiang sampun sareng tiga niki mausaha menilai satua niki pang seobjektif mungkin. Duaning titiang kabanda antuk napi wénten komponen-komponen yang disiapkan nika, nak wénten nika penampilan, wénten nika keutuhan cerita, penguasaan materi, nika wénten kelembutan, wénten sosinggih basa, wénten ekspresi. Niki perkembangannya wénten saking papat, wirupa, wirasa, wiraga, wirama. Wirupa nika napi yang kita ucapkan, kita kenali dulu, napi kesatuan kenali dumun. Nika ada wirupa ni sumpur aku kenal, wau wénten wirasa, rasa nih, kéngkén sebenarnya, kéngkén karakternya. Kénten wau wénten wiraga, penjiwaan, diberikan dia jiwa seperti nika, ampun kénten wénten wirama, disertai dengan bahasa tubuh dan mimik. Pang ten asik sendirinya ngenyek aku kéné. Terus kan umpama satua kéné napi kesatuan itu. Umpamane kambing takutin macan. Ika dia sapunika wénten ipun apa tadi ngenyek kénten. Nah, niki ajak krama dan ida dané termasuk napi malih wénten juri muka ampun diabaikan. Berarti wénten sosinggih tepatan. Wénten kadi wau dija plesetan, dija daging paling gedé, umpamane mung satua nika wénten baku, wénten satua medal nika dados tambahan gedé. Nah, tambahan sapunapi? Umpama kalau menghubungkan ke Danu Kerti, gitu umpama. I macan macihna nénten rungu ring wewidangan alas punika. Awinanipun nénten sakadi nénten rungu, i kambing takut ini. Bilih-bilih ipun nénten naenin rungu tekén wewidangan tukadé. Mahan toya saking danu ka segara punika. Duaning satua i toya nika sané membah. Patut runguang napi mawinan. Duaning nika satua pamargin Ida Sang Hyang Aji Saraswati utawi kawruhan sané mapica kawruhan ring krama Ida Dané sareng sami sané tan pepegatan. Nah, itu umpamanya hubungannya seperti itu. Nah, malih raris potensi, potensi yang kita gunakan ini sampunang murah nonton ngelah potensi lebih baik sederhanakan saja atau dihilangkan kalau bisa. Umpama, ngening, "Cucuk, cucuk kuning Cilalongan." Nah, umpama kalau suaranya kurang memadai, lebih baik bedikan gitu. Bedikan. Tapi malih ini mara pesu. Mara pesu yang ngelah raga potensi, perlu raga ngelah potensi, umpamane raga ngelah. Durung saget sampun galang tanah, gitu umpamane. Titiang sane mangkin titiang miletin. Sane kabaosang masaku gitu umpamane. Nah, tetapi potensi pang ada, yang terhadap potensi lebih baik jangan diisi. Engkau bang sengko ada itu. Nah, dan itu utama masih ada ngidang-ngidang lembutan. Ditambah ke satu lagi, terutama di tim kan kadek yang ajak dari Bandung di kabupaten untuk benjang ada pengalatur yang ingin ditambahkan. Umpama cara macan mati, mati ya macan sangkaning ya merasa ke dewekne kuat. Tapi ada i kambing takut dia mulian kena uluk-uluk daya sing laman apa jo sakti ni. Apa ni kan sakti? Kan lana ya, ya, ya lobo angkara apa ni. Itu pemanis ini kan agak wayah yang kena bahasa ni. Men apa jo sakti ni sing kalambang men buang dasare kena momon kara. Nah, iki kene sing nak ngelucu secara mesatu. Mesatu masih ngeten. Rapi malih nyemak satu siap selam. Luwung berapa ngelucu. Kan itu. Cening, cening olahraga. Sing nyidang meme ngajak anak buka cai. Dini nyen cai malu sing buangan meme lakar ngalen cai. Sakewala, tak kehangin iban cai nah. Pang bisa cai bedaya. Kengken bernganturan, bedaya pang sing kadi anak kadi mengkuh. Terus kita ngalih nang nika kadi dadah ini lagu pesuang bedik dadi nika, apa namanya, improvisasi ya, improvisasi. Ini umpamane. Mengkuh, mengkuh. Cang nak suba masantia lakar dadi mamahan mengkuh, sakewala da jani cang amah. Cang tonden tumbuh bulu. Pelajaran iki, cang tonden tumbuh bulu, nu pait belek ben cang. Ben pidan dini cang tumbuh bulu, kem to maro amah. Eling iki bebesan lanang-lanang. Ampun, amah tonden tumbuh bulu. Itu umpama, itu umpama, itu boleh. Selipatan menuntun, juga menuntun ya. Nah, presiden niki tiang nunas. Ring Ida Dane terutama pemilik masatua sareng sami. Sampun ini merasa umpamane jak muni raga lomba. Kalah rasa sebet keliru gitu. Raga sampun tampil kan ampun menang. Oh. Karena raga mendukung program pemerintah desa ane menyelenggarakan iki, ampun raga menang di ayunan, bahwa di ayunan sudah pernah ada lomba sejeroning bulan bahasa Bali, indik masatua Bali. Itu umpama. Ampun raga menang, ampun merasa kecewa, Pak. Ya Allah kan, masih ke raga ngadu benjangan. Nah, ane kalah, dan madan kalah deh, karena tertunda untuk pimpinan kalalih cang gini. Oh, kita di pimpinan kalalih cang gini, jadi cang orang ngerti soalnya jadi pengerti. Nah, itu Bang, nggih. Niki raga sambil belajar sosi nggih. Yen kadi wau sami becik, wenten-wenten paling-paling selisih 1-2, 1-2, kita selisih nih. Agak mirip nilainya. Karena di kebanda antuk, tapi sane kabaos komponen, komponen penilaian itu wenten itu, tapi intonasi, wenten, napi wastané to, sosi basa, nika minab kirang mirip bisa kuang nilai, kuang napi besik, kalah ulian ben monto, sing masalah ben tidak ben kepung. Enten nggih, enten malih uber. Kadi sapunika dumun titiang, niki pacang kalanturang antuk niki senior titiang, Pak Nyoman. Indik wacén basa Bali. Gitu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, titiang ngawéh malih kidik sampun. Tumekas ring wewidangan ngwacén aksara Bali. Anggén titiang motivasi, anggén pangajeng kidik, sinalih tunggil sané sampun pacak, mugi-mugi punika sané polih jayanti. Yén inergamayang titiang setara kemampuannya dengan pembina. Setara. Santukan saking ngwacén lancar. Koma yén kadi basa Indonesiané, carik siki, angsel, carik kalih, panjang, itu jelas. Intonasi seken. Wénten yén sami kénten, méweh ngrereh juara. Jadi di antara yang baik, pantaraning sané becik-becik punika majanten wajib wénten sané pinih becik. Aturang titiang kelemahan. Kelemahan wacén aksara Bali punika wénten kruna-kruna sané déréng lumrah ring kalangan alit-alit remaja. Yén para lingsir minab ten dados malah, umpaminipun pararem. Yén sané ngwacén pararem, wénten sané patut, wénten akéhan rika sané klok. Karena pemahaman indik pararem punika kantun agak asing, ya. Bahasa-bahasa sané termasuk yén kadi pasang aksarané, pasang aksara Bali pakeh punika, akéhan punika muwit saking bahasa Jura, bahasa Bali, bahasa serapan. Nika kantun marupa kendala. Sakéwanten, sasampun kaulang malih, prasida patut. Malih siki, miwah sané lianan. Otomatis, wénten sampun madaging miwah sané, tanpa sengaja, pasti lianan sambungipun wénten, tidak selamanya manggih sané lianan. Kadang-kadang gentos sina. Niki nak pangécoh. Pangécoh pang wénten gén polih galah-galah melihin gén. Ngrereh kapelihan. Nah, boya ja madosan. Tujuannya mangda urati. Seken yang wacén napi ten gén. Padahal patutipun miwah sané siosan. Wénten kantos ketiga, siosan punika tetep kawacén miwah sané lianan. Kaduk terlanjur rangkaian kata punika, kruna punika, yén wénten miwah sané, pasti lianan kénten. Lali ring sané, apa, lebih sané yang menjebak punika. Malih siki pasang tumpuk. Pasang tumpuk napi malih mawinan ring pasang aksara Bali punika mangda kakelilin tumpuk tiga. Sajawaning model Swastiastu. Jadi, ten dados antuk bener. Ten dados punika pasahan. Duaning yadiastun tumpuk telu, ya, Swastiastu punika masih gampang dibaca. Karena ungkapan punika termasuk ungkapan lumrah. Titiang wantah punika manggihin sané kénten, sané patut ketarang titiang. Yén kénten kénten sampun akéhan sané becik. Ya, buktinya target telung paragraf saking naskah punika wénten sané prasida langkungan ring kawatesan. Nika berarti nilai tambah. Yadiastun wénten ring kalih paragraf, sampun teng, kénten. Nah, karena ring sajeroning pamargi wacén punika wénten bahasa, kruna-kruna, dua bahasa, kata-kata, kata serapan punika sané sada méweh kidik kapikayun. Inggih, sapunika manten, puniki nak ampun jangka, olih kajangka olih kriteria punika maka sepat siku-siku anggén nureksa, dumugi hasil pemeriksaan nénten doh ring kenyataan kemampuan alit-alit drué. Yadiastun punika, titiang madasar antuk keterbatasan, Pradéna wénten sané iwang, nénten munggah ring kayun, nénten manut ring arsa, titiang nunas agung pangampura. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih, matur suksma antuk galah sané pica ring titiang. Titiang taler ngrasa ngayubagia manah titiang rahina mangkin bilih-bilih titiang ngiring nabé, ngiring panglingsir titiang niki saking Baler niki, mapeseng Pak Nyoman. Nggih. Sané kaping tengah niki Pak Nyoman Wija Widastra utawi Wija Akah Canging. Taler titiang manyoman taler niki. Titiang Nyoman Purwanda, niki makasami ring Widya Saba Badung. Dadosné trio Nyoman. Ten uning titiang niki pas kebenengan nyoman niki Nyoman. Taler rasa ngayubagia manah titiang taler ngiringang dané sinareng sami pinaka angga manureksa. Bilih-bilih pamilet makasami istri-istri niki. Nggih, istri-istri nika mawinan titiang ngon. Ibu sampun aturang. Titiang nénten ja panjangan atur, bilih-bilih sampun tengai niki. Menawita istri-istri durung ngrayunan, nggih titiang ngatur uningayang, sapasira sané ngamolihang jayanti kapertama, kaping kalih lan sané kaping tiga. Yén titiang néwék niki makasami becik-becik pisan, nanging duaning niki kabanda ngrereh pinaka jayanti pertama, kaping kalih lan kaping tiga. Sané mangkin atur uningayang titiang, sapasira sané ngamolihang jayanti ring wimbakara ngwacén aksara Bali. Ngwacén aksara Bali sané ngamolihang gebogan nilai nika 253, nika ngamolihang jayanti kaping tiga, nomor undi peserta 6. Nomor peserta undi 6 ngamolihang jayanti kaping tiga. Sané mangkin tincapan titiang jayanti nomor kalih, gebogan nilai 264. Punika kakeniang nomor undi peserta kalih utawi dua. Sané mangkin, sané ngamolihang gebogan nilai 272, pinaka jayanti kapertama, inggih punika nomor undi lima. Nggih. Nggih, dadosné makasami sampun titiang sumangga sareng tetiga pateh panureksané. Taler Ratu Ida Dané menawita pateh. Nanging aksamayang sané nénten ngamolihang jayanti. Sané mangkin lanturang titiang ngatur uningayang sapasira sané ngamolihang jayanti ring wimbakara masatua Bali. Pinaka ngamolihang jayanti kaping tiga utawi juara tiga, ngamolihang gebogan nilai 1109, punika kamolihin antuk nomor undi siki. Nglantur sané mangkin jayanti sané kaping kalih utawi juara dua, gebogan nilai 1162. Punika nomor undinyané nomor undi papat. Nggih, nomor undi empat. Nggih, sané mangkin ngiring tureksain sareng-sareng sapasira sih sané ngamolihang jayanti kapertama, sané gebogan nilainipun 1190, inggih punika nomor undi, nomor undi kalih. Nggih. Nggih. Punika prasida antuk titiang ngatur uningayang. Nggih, rahajeng ring para jayanti, titiang masatwa. Lila ugi ngaksamayang ngampurayang.